opa. Mikhail, kamusta naman? Arpusda, kalamat sudan. Okay, kadagko-oglangaw. Kadagko-langaw. Mikhail, opa. Kapa, kalamat sabaw. Kanu, pasi, lapas patoy. Mikhail, lapas patoy. Mikhail, talap. Apa dia? Mikhail, talap ka. Mikhail. Woo! Shoutout ka. Shoutout ka. Kanang ano ba? Kwap kaya. Kwap kaya. Chloe kaya. Kaya. Namit. Kita ng kagat. Mikhail, opa, kamusta naman? Kamusta ka? Kasalas para kanan, kanang lapas patay bulalo. Kanang kanan sa rice cooker. Mikhail bahaw. Natapang. Lalap. Lamig kayo. Kamar niya. Okay na. Kaza pachina da. Kana tana mata ka. Gamay kaya. Lamig kaya. Kagwapa. Kaglang. Oh, ay, galaw akong dugan. Galaw. Okay, galaw akong dugan. Gusto mo lang ako? Mikhail.